2024 watapim, construcción llamkaykuna tawa chiku pusaq por cientoman mirarqun. Kaymanta publicopi llamkaykunapa 20 chiku por cientoman mirasqan chayan. Perú suyuqa takyasqa kananpaqa privadapa churasqanwanmi kanman. 2024 watapa, enerowan agosto killanpi 13 chiku pusaq por cientota. Perú suyumanta hawa suyuman lluqsiq rantikuykuna mirarqunku. Kaywanmi llamkaytawan PBIta kallpanchan. Ministerio de Comercio Exteriormi wata tukuyta allin kanantam suyasunchik nin. 2024 watapi mineralkuna, maskaypaqmi 23 por cientoman qullqi churasqanku mirarqun. 75 llamkaykuna rurasqankuwanmi, kaypan hinallataq 604 hunu dólar qullqi chayasqanwan. Perú suyupa economianmi, kay 2024 watapa julio killanpi, Producto Bruto Interno yapamanta huqarikurqun, chaynapim tawa chiku 47 niyuq por cientoman miraynin chayarqun. Allinyayninqa awaykunapawan mineriapa kallpanchasqanwanmi karqun. Perú suyupa allin kanantam Banco Mundial qawarin. Kay watas 2 chiku 9 por cientomantam 3 chiku 1 por cientoman miranqa. 2025 watapaqmi 2 chiku 5 por cientoman miraynin chayanqa. Limapiwan Callao llaqtapi runa apaq carrokuna sayasqanku tukuptinmi yapamanta llamkayta Asia Asiamanta harichkanku. Metropolitanowan corredorkunam llapanku llamkanku. Ejercitowan policiapa carronwan mana qullqillapaq apasqankupiwan. Limapiwan Callao llaqtapim 14, 15, 16 punchaw noviembre killapi mana llamkay kanqachu. Kaytaqa apekapakuptinmi kamachiq hurquramun. Kayqa publicipiwan privadapi kaqkunapaqwanmi, ichaqa llamkay pachakunataqa huk punchawpiñam kutichinqaku. Kay diam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.